Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipaimeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki siruntu silessureng, engka manekki nala pakkamase ajjappa-jappangeng, adeceng-decengeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki sipaimeng siruntu ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jari teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole ri teppe'ta mitu nengka najajingki tella baca-baca silessureng. Nasaba nakko de'gaga teppe'ta silessureng, de'gaga gunana tella baca-baca silessureng, nasaba pole kutomi tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nengka najajingki tella baca-baca silessureng. Jadi untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Dan tentunya buat pendatang baru aja to tallupai subscribe Lisa Ridwan Channel, mammuarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya, dan tentunya makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih karena sudah memberikan dan kepercayaan kepada kami, mammuarei makin malleppi-leppi dalle'ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada engka manekki mabbere paimeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan untuk para donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi untuk sining silessurekku iya pura berdonatur, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mammuare malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki paimeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, kasi silessureng lo walakki, iyanaritu untuk anak dara atau kallolo elo makkegunang silessureng, iyanaritu pakkarawa Puang Lima, mammuare mabbarakka silessureng, tata cara silessureng, tapasituncu lilata sibawa datu limatta. Nakko pura tapasituncu silessureng, idi makkunrai torane engka tapoji, pura tapasituncu, takkapeddekki nappa tahayali, nakko pura makkoro silessureng tahayali aleta, nappa tabaca silessurengnge, purai makkoro silessureng nappa tabaca makkeda bacaan silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Lima puang pakkarawa ri tubummu, lima makkarawa nyamenna tubu, nakarawa siame pappoji Ali Fatimah asinyamemmu, sunna Nabi Adam na Hawa pappojimu, barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng mammuare mabbarakka. Jadi ku purana kuro silessureng matteruni karawai, namuni wajunna aga natuju silessureng, agi-agi yang persigessa, namuni capanna silessureng mammuare mabbarakka silessureng. Dan saya selaku admin juga silessureng minta maaf sebesar-besarnya nakko engka ada tappasala dan tentunya kata-kata yang tidak berkenan di hati, addampa-dampaki silessureng, mappammula cappa aje lettu cappa gemme'ta. Nasaba to biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahannya. Dengan ucapan terakhir daripada saya tentunya selaku admin daripada Lisa Ridwan Channel 65 mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.